¿Sabías que el sonido del Tyrannosaurus Rex es falso? Este sonido se hizo viral en las redes sociales, como muchos otros supuestos sonidos de dinosaurios, cuando es imposible saber su sonido. De hecho, se cree que estos no rugían, sino que emitían resonancias de baja frecuencia, y gruñidos nasales. Del único dinosaurio que se sabe algo es del Parasaurolophus, ya que se sabe que su cresta era un amplificador de sonido, que le servía para comunicarse entre ellos. Esta es una simulación de cómo podría haber sonado.